Anṣuf yis-wen, wa anṣuf yis-kent ar Yufeg Uqermud wis 76. Ur neẓri ara ma ad aɣ-d-teṭṭafem tura neɣ ur ɣ-d-teṭṭafem ara, parce que yumayen i iɛeddan akka wen-d-nniɣ, tikkelt ddurt-nni iɛeddan, neṭṭes di Lmaɣribiya, nedduqes-d, nufa-d iman-nneɣ di lḥirak, mbeɛd si lḥirak-nni daɣen ɛawden blokan-t, mbeɛd ɛawd aɣ-d-ṣaɛden lḥirak, ufiɣ-d iman-iw di Ccerq Alemmas, di Ccerq Lawseṭ. Ayɣer? Eutelsat dagi nexdem la marche zdat-sen, nexdem rassemblement, ur d aɣ-d-smeḥsen ara même pas. Mbeɛd nufa-d la fenêtre nniḍen ansi sen-d-nɛedda. Ǧǧan-aneɣ waqila nehar neɣ ma 2 jours. Si Ccerq Alemmas, taf, commence nhedder kan din, din daɣen coupé-aneɣ. Donc, la prochaine station, aytmaten, ur ẓriɣ ara ansi ara wen-d-hedreɣ. Yezmer ad naf iman-nneɣ di l'Asie, di Marikan, di l'Australie, neɣ on sait pas. Lmuhim, tikti-nneɣ, tiɣri-nneɣ, ad ken-id-taweḍ. Voilà. C'est le principal. Nessaram yeɛni ad tesɛeddim yid-neɣ tasaɛet igerrzen, ad nmuqel d acu yeḍran yeɛni di l'actualité politique, ouais. فخامة الرئيس، إذا كنت قد طلبت منكم فخامة الرئيس. Normalement, ṛṛayis acḥal i iruḥ, lɛiṣaba, ẓram amek Bouteflika, normalement, kkes-it, on n'a plus de ṛṛayis. D netta i d ṛṛayis, normalement. Ben Salah, Abdelkader Ben Salah, le président, akken le chef d'État, d netta i d ṛṛayis. Umuma yeqqar فخامة الرئيس, acḥal i iruḥ, finalement ur iruḥ ara, donc d tikerkas. Kemmi kan. المقابلة في الغاية التي أسعى من ورائها هي أني أريد أن أطمئنكم بأن الوضع في الجزائر وضع متحكم فيه. Arǧu, arǧu, arǧu. Ur ẓriɣ ara ɣef acu ara neḍs tura. Ma neḍs ɣef فخامته, Berzidan, as iqqaren i Berzidan, فخامته, son excellence, neɣ ad neḍs ɣef le sourire-agi dans le coin, Vladimir Poutine-agi, as iqqaren الوضع متحكم به. C'est-à-dire tura, la Russie, snulfan-d le KGB en 1954, wagi tura, tafeḍ c'est l'homme le plus informé du monde. Tura akkagi yeẓra belli aql-i ad tturnniɣ l'émission s satellite neɣ, ur ẓriɣ acu les nouveaux moyens sɛan ijdiden, yebɣa ad s-isɛeddi amcic yecban wagi belli الوضع متحكم به. I tura ma bɣa ad tettruḍ neɣ en même temps ruḥen ad cetkin, son excellence. C'est-à-dire tura, c'est un rapport détaillé ad as-yettak ɣef Lezzayer. Donc nekkni, mačči finalement, mačči d Ben Salah i ɣ-iḥekmen, u mačči d Gaïd Salah, aytmaten. Parce que entre Ben Salah, Vladimir Poutine, yella Gaïd Salah di tyemmat. Donc c'est quoi son rôle? Ur neẓri ara, kemmel, kemmel. وأننا قادرين على تجاوز هذه المرحلة الدقيقة. صحيح، وسائل الإعلام تضخم بما يجري، حقيقة ما يجري في الجزائر، وتسعى إلى أن تروج لإعطاء معلومات تنقصها الدقة. Hop, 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 ini صحيح, تروج neɣ تضخم. C'est-à-dire, par exemple, kunwi zemreɣ ad tettwalim qwa, grande taille. Netta réellement ḍɛafa, inu petite taille, aytmaten. Ça, c'est وسائل الإعلام, la technologie, les effets spéciaux, akked Photoshop. Donc, acu i k-yenna, ini-as تنقصها الدقة. Anwa-yi, est-ce que vraiment تنقصها الدقة, neɣ تنقصها الدقة? Atrusali ula, ctkabina lirrusuli ula, uli ula, ctkabina lirrus. Ben Salah ya lɛetrus, uli ula, ctkabina lirrus, uli ula. Ben Salah ya lɛetrus, uli ula, ctkabina lirrus, uli ula. Le message est très, très clair, ur ixuṣṣ ara akk ddiqqa. Ben Salah ya lɛetrus, ctkabina lirrus. Tura ma ur tefhimeḍ ara taɛrabt, ad k-id-tefhem s teqbaylit. Ben Salah ay aqelwac, icetkan yis-neɣ ɣer leǧnas. C'est bon, c'est clair? Kemmel awal. ولكننا ممكن نقول لكم بأننا رسمنا تصورا وخطة ونسير في إطارها، والخطوة هذه تعتبر هي الآن في مراحلها الأخيرة. قد اعتمدنا الحوار مع الشركاء ومع ممثلي المجتمع المدني، كونا لجنة مستقلة. Oui, كمل. هذه اللجنة أن الحكومة والرئاسة والمؤسسة العسكرية أنها تنسحب. وشكلنا لجنة تتولى الإشراف، التحضير والإشراف على الانتخابات القادمة التي سوف تكون يوم 12 ديسمبر القادم. Bon, كونا لجنة, wacu d-sawren, gar-asen, كونا ihedder à la première personne du singulier, c'est-à-dire ur icawar yiwen, wid akka cawaren anda iḥef, d Burgaɛa, Karim Tabou, Fadil Boumala, au même temps, ak-iqqar, ستجرى الانتخابات le 13, 13, ila 12, mbeɛd 13, 14. 13, aytmaten, il est entre le 12 et le 13. Donc, la date-agi n'existe pas. Donc, réellement, officiellement, il y aura pas d'élection en Algérie. Yawm 18, smeḥset mliḥ. Melmi ay les élections? يوم 12 ديسمبر القادم. Arǧu. Tura s-d-iɛawed, smeḥset mliḥ, ad k-yini 18, pas 18, au même temps, ma yekfu, ma d-yekfa wayenni, lqadim-agi, ad yessusem waḥed 4 secondes. Ayɣer? Parce que lui-même, il croit pas à sa connerie. Ur yumin ara belli ad les élections, yettraǧu ma yella wa ad t-id-iwten s usɣar neɣ s usebbaḍ. Après, mačči nekk ad s-d-irépondin, ad s-d-irépondin s une tunnel n Tizi Wezzu. Ruḥ kan. يوم 12 ديسمبر القادم. Ccakin, rrakin, s lfuṭ-ik beɛdi yakin, ccakin. Yeggul f lgayt ad yeffeɣ, ccakin. هنالك بعض العناصر تخرج أسبوعيا دوريا للشارع وتدعو إلى ترفع شعارات. جيبوا بوتين، ما راناش حابسين. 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 فخامة الرئيس. فخامة الرئيس. فخامة، أرجو، فخامة الرئيس. Les jeunes, qu'est-ce qqaren les jeunes, qqar ccɣel takemmict, ciṭṭaḥ kan. Déjà tettwayem acḥal, si Tizi Wezzu, si Lezzayer, Annaba, Qsenṭina, Ṭṭaref, i k-iqqar daɣen فخامة الرئيس, concentré mliḥ ar فخامة الرئيس, son excellence. Netta d ṛṛays normalement, enfin, personne auto-désignée. Au même temps, tagi qqaren-as une ingérence, il voulait se vendre, yettḥewwis win ad t-yaɣen, ur yufi ara. C'est ça l'ingérence, si c'est pas une atteinte au moral de l'armée, de l'institution militaire, de tout le monde. Tagi d acu-tt? Aytmaten, seg wass-a ttawtihin kan ad awen-d-iniɣ, tamurt-agi-nwen ur steɛṛfeɣ ara yis, la justice-agi-nwen ur steɛṛfeɣ ara yis. D'ailleurs, même keččini, je ne sais pas quoi, ur steɛṛfeɣ ara yis-k, Gayed Ṣaleḥ-agi, akked Ben Ṣaleḥ, ur steɛṛfeɣ ara yis-k. D'ailleurs, ad s-nini, ad s-nessiweḍ yeɛfu ameqqran i Mass Burgaɛa, i d as-yennan Burgaɛa. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Dda Lexḍer, tanemmirt-ik. Wagi d juge yesɛan tajmilt i Dda Lexḍer Burgaɛa, i d as-yennan i le juge, nekkini ur tteffɣeɣ ara ama yeffeɣ uneggaru dagi, umeḥbus-agi n tlelli, nekkini je reconnais pas, ni keččini, ni win k-id-iceggɛen, ur steɛṛfeɣ s yis-k, wa widak i k-id-izinyen si tilifun. Yenna-as nekki d amjahed ameqqran, je suis le président de l'ALN, keččini, je te reconnais pas. Il ne reconnaît ni la justice-nsen, ni widak i ten-id-izinyen, c'est un plaisir. تخرج أسبوعيا دوريا للشارع وتدعو إلى ترفع شعارات. Voilà. Yenna-yak بعض العناصر تدعو إلى ترفع شعارات. تدعو ولا ترفع شعارات. Yenna-yak, amek akken i s-yenna? Ccer dama. Ccer dama, zeɛma ad d-nini s teqbaylit, ccer dima. Zeɛma ad s-nini s teqbaylit, par exemple, ruḥ mennaɣ-ak ccer dima. Ruḥ mennaɣ-ak ccer dima, ruḥ mennaɣ-ak ccer dima, keččini d wid k-iḥekmen, di leǧnas tebbehdlem-aɣ, di leǧnas tebbehdlem-aɣ, dayen, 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 yak ad truḥem, dayen, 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 awer d-tuɣalem. Voilà. Aya, mačči nekk awen-d-yennan ruḥ ad truḥem, awen-t-id-yennan akken nniḍen, ccer dama. بعض العناصر, quelques-uns. Quelques-uns. Faxamatu rra'is. Non, iḥeqqa, on n'a pas de président, semḥet-iyi. Faxamatu rraxis.